Hallo, ekj sie Mary Fair. Sea dankscheen fa noch wada dit Video oppmoaken un daut wie noch wada toop kjennen en Gott sien Wuat nenkjikjen. Un latste Mol räd ekj een kjlien bät von daut ekj een Deel Bettanissen un Vejäwunk haud en mien Hoat un doa kjeem een Deel von mien Oaja häa, waut ekj haud. Un dit Mol well ekj een kjlien bät von räden von vejäwen un woo daut mucht loten en ons ieejnet Läwen. Un en ons fleeschelje Wajch von denkjen, doa feel wie soo daut somebody mott doafäa betolen, wan see ons han oajch jedonen. Un soo daut denkj wie aus Menschen. Un eenje von ons kjikjen doa mau rajcht no, veleicht soo no, daut daut es eene Schwakheit, wan wie dan aundre Menschen vejäwen, ooda daut, dan feelt sikj ons daut soo, de aundra Mensch jewent, wan wie an daut dan vejäwen, waut see ons han aunjedonen. Oba daut haft nuscht to doonen met Schwakheit ooda met onse Feelungen, waut wie han. Vejäwunk, daut haft to doonen met ons Wellen. Un wan wie rutstappen en ons Wellen un wie doonen vejäwen, daut es waut daut es. Un Vejäwunk woat nich jejäft wäajen een Mensch haft sikj daut vedeent. Ooda wäajen dän daut traft. Kjeenem traft Vejäwunk. Un Vejäwunk es bloos eene Entscheidunk, daut ekj nich mea well jäajen een aundren Mensch hoolen, waut hee ooda see mie jedonen haft. Un daut es een Bewies von Leew un Jnod. Un ekj jleew, daut eensje Wajch, woo wie dit kjennen werkjlich vestonen, es wan wie han dise Sort Vejäwunk jekjräajen von Jesus en ons ieejnet Läwen. Un wan wie kjikjen no een Varsch en Efeesa 1, actually, daut sent twee Varschen, daut sajcht es dit: Derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jejäft haft, sent wie loosjekoft un ons sent de Sinden vejäft. Derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem un ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Un soo, en dise Varsch kjenn wie daut seenen, daut Jesus derch sien Bloot haft ons loosjekoft. Un soo, ekj jleew, wan wie dan noch seenen en de näakjste Poat von de Varsch, dee sajcht, daut dee sent, hee sajcht, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod. Jesus haud soone groote Jnod fa ons, daut hee derch sien Bloot vegoten aum Kjriez deed onse Sinden vejäwen un haft ons de Uagen opjemoakt to de Woarheit. Un soo, een Deel von ons, wie wudden veleicht mearere Uasoaken han, wuarom wie nich kjennen Menschen vejäwen. Een Deel von ons es daut sea schwoa. Un wie wellen een bät äwagonen een poa von de Uasoaken, waut wie wudden veleicht han, wuarom wie nich kjennen Menschen vejäwen. Un mearere von dise sent mie sea bekaunt, wäajen dee daut ekj selfst bruck en mien ieejnet Läwen. Un daut ieeschte wudd veleicht sennen, daut ekj kaun nich een Mensch vejäwen, wäajen dee haft mie too groot aunjedonen. Un eenjemol dan kjikj wie een bät doano, woo groot daut es, waut Menschen ons han aunjedonen, un doano traft an, daut to vejäwen. Un ekj kjikj dan een bät soo no, je jrata daut es, je needja es daut, daut wie daut vejäwen. Wäajens daut woa wie nich metdroagen. Dee Weedoag woa wie nich metdroagen en de Onvejäwunk, wäajen daut deit ons en ons ieejnet Läwen wee un daut deit ons trigjhoolen von waut Jesus haft fa ons. Un Numma twee es veleicht, daut wie jleewen, daut Tiet woat daut heelen, woat daut heelen. Un soo, dan jleew wie, wan wie woaren bloos doa proowen nich aun to denkjen, ooda daut wie woaren een Stoot nich dicht bie dän Mensch komen, doa woa wie ons veleicht soo feelen, daut de Tiet haft daut jeheelt. Un ekj weet nich, woo du die feelst, oba dit schauft nich en mien ieejnet Läwen. Dit proowd ekj un daut schauft nich, wäajens emma wada kjeem ekj no de Städ ooda no dän Mensch, waut mie daut haud aunjedonen, un dan feeld ekj mie wada soo, daut wia wada gaunz oppjefrescht. Un dan funk ekj daut ut, daut Tiet heelt nich. Un dan Numma dree, waut some von ons wudden veleicht sajen, es, ekj kaun dän Mensch nich daut vejäwen, waut hee haft aufjeprachat. Un een Deel von ons, wie feelen dan uk soo, un dän Mensch woa ekj daut uk weeten loten, woo ekj mie feel. Jiedet Mol, wan ekj dän see. Un en de Werkjlichkjeit es daut, even wan de Mensch uk wudd trigjkomen no ons un froagen om Vejäwunk un ons aufprachren, met soone Enstalunk, waut wie dan em Hoat han, wudd wie nich mol reed sennen, däm Mensch vejäwen. Ons Hoat es hoat. Un ekj, wäajens wia, soo steit uk, mien Hoat wia hoat jeworden un ekj haud nich mol een Velangen, aundre Menschen to vejäwen, bat Gott ieescht deed en mien ieejnet Hoat oabeiden un mie wiesen, wua ekj oajch wia en dee Städ. Un Numma vea, waut wie wudden veleicht brucken, es, ekj kaun daut nich vejäwen, wäajen ekj daut nich kaun vejäten. Un dit es gaunz äwarauscht, wan eena hia werkjlich daut äwadenkjen. Wäajens wie kjennen nich aunfangen to vejäten, bat wie daut ieescht doonen vejäwen. Un du woascht veleicht sajen, well, vejäten woa wie daut veleicht never. Un daut es uk rajcht, oba wan wie daut vejäwen doonen un wie doonen daut loosmoaken von ons selfst, dan kjenn wie aunfangen to heelen un dan woa wie doa nich mea aun denkjen. Un daut es waut daut meent met vejäten. Un soo, wie motten vejäwen, ea wie doa kjennen opphieren met aun denkjen. Onvejäwunk es eene Entscheidunk, daut wie emma wada wellen no daut kjikjen, waut Menschen ons jedonen haben. Un soo, un dit es woo wie bäta woaren, wan wie soo dit denkjen doonen. Un woo väl von ons doonen nich Onvejäwunk metdroagen, nich mol von latste Wäakj ooda latste Moonat, ooda daut kaun even sennen 10 Joa, ooda 20 Joa, ooda 30 Joa. Een Deel von ons, wie haben Dinja en ons Läwen, waut to ons passieet sent, waut wie bloos jleewen, daut woa wie bloos nie nich vejäwen kjennen. Dee sent too groot, ons deit daut too wee, un daut kjenn wie bloos nich doonen. Un ekj jleew, daut es nich Gott sien Plon fa ons, wan wie soo dit Läwen doonen. Un ekj well toom Schluss von dit Video eene Jeschicht metdeelen von eene Fru, waut doa deed, wia faustjenomen worden un äa wort sea missjetrut, un äare Jeschicht kaun ons een kjlien bät wiesen, waut de Vejäwen kaun, woo daut kaun loten, wan du somebody vejäwen deist, waut die haft sea, sea väl aunjedonen. Un dan komt hee daut näakjste Mol, un dan woa wie een bät een Jlikjnis kjikjen, waut Jesus deed vetalen en Matäus 18, daut es von Varsch 21 bat 35. Un ekj wudd jleichen, wan wie dise Wäakj kunnen aule Dach dit eemol äwaläsen. Un dan daut näakjste Mol, wan wie woaren trigjkomen, dan woat ons dit Jlikjnis aul sea bekaunt sennen. Un dan woa wie kjikjen en dit Jlikjnis, wäa sie ekj en dit Jlikjnis un waut kaun dit räden to mie en mien ieejnet Läwen. Soo, komt trigj näakjste Mol un dan woa wie kjikjen, waut Gott haft doa aun. Un toom Schluss woa ekj dise Jeschicht läsen un dan woa wie seenen, woo Vejäwunk leet en dise Fru äa Läwen. Daut sajcht soo dit. Daut wia enne Kjoakj en Monarch, wua ekj deed räden en de 1947. Un doa sach ekj am. Een Maun, waut doa aul funk aun kolen Kopp to kjrieen, hee haud een grooten Waninj aun un eene brune Metz en siene Henj toop aunjeklamt. Eene Minut dan sach ekj sien Äwawaninj un sien brunen Hoot un de näakjste Minut dan sach ekj siene bleiwe Soldotenkjleeda un siene Metz, waut hee emma haud aunjehaut met de Knoakes doa aun. De Jedajchtnisse von daut Concentration Camp, daut kjeem bosich trigj no mie. Eene groote Stow met soone dache Lichta, waut eenem eefach wee deeden. Un de Kjleeda, de Klompen Kjleeda un de Schoo, waut en de Medd Stow läajen. De Schaund von doa derchgonen noaktich bie dis Maun verbie. Un ekj kunn miene Sesta äa Kjarpa seenen ver mie, un soo denn aus see wia en äare Rebben, dee stuaken eefach rut ut äare Hut. Betsy un ekj, wie wieren faustjenomen worden, wiels wie hauden de Juden vestoaken en ons Hus, wiels de Nazis deeden Holland ennämen. Un dis Maun wia een von de Soldoten, waut doa bie Ravensbrück Concentration Camp wia, wua ekj wia hanjeschekjt. Un nu wia hee ver mie, un ne Haunt utjestrakjt, ne feine Norecht, Fräulein, säd hee to mie. Woo goot daut es to weeten, soo aus du sajchst, daut aul onse Sinden sent opp dän Bodem von een Mäa. Dit wia daut ieeschte Mol, waut ekj am jeseenen haud, von dan daut ekj wia loosjeworden. Un nu sach ekj am hia em Jesecht. Un dän Mensch, waut mie haud doa faustjehaut. Un daut Bloot, mien Bloot, daut wia soo aus wan daut wia enjefroaren. Hee säd to mie: "Du rädst von Ravensbrück en diene Räd. Un ekj wia doa een Soldot," sajcht hee. "Oba von dan, dan sie ekj een Christ jeworden. Un ekj weet daut, daut Gott haft mie vejäft fa dee sea domme Dinja, waut ekj ha jedonen. Oba ekj wudd jleichen von diene Leppen to hieren, uk, Fräulein," säd hee to mie. Un wada siene Haunt rut, stuak wiet no Hecht un säd: "Woascht du mie vejäwen fa daut?" Un ekj stunt doa un ekj kunn nich. Betsy, dee wia jestorwen opp de Städ. Wudd hee kjennen daut aula auflaschen, daut, dän Doot, waut hee haud, äa sachten Doot, waut see haud doa jehaut? Bloos met een Froagen, daut ekj am daut wudd vejäwen? Daut wudd sennen bloos Sekunden jewast, waut ekj doa stunt, deed. Un siene Haunt utjestrakjt no mie. Oba daut späad sikj soo, daut wia fa Stunden lang, waut ekj doa must derchwrestlen met waut ekj wull doonen met dit Dinkj, waut hee mie fruach. Ekj must daut doonen, daut wist ekj. Wäajen de Norecht von Gott sajcht, daut ekj mott vejäwen, soo aus hee mie vejäft haft. Un Jesus säd, wan du, mien Voda woat die nich vejäwen, wan du de aundre uk nich vejäwen deist. Doch, ekj stunt doa un de Kolt haud mien Hoat faust. Oba Vejäwunk es bloos, wan ekj en mien Wellen daut entschieden doo. Un daut kaun ekj doonen onen, krakjt doonen waut von de Grod mien Hoat es. Jesus, halp mie, bäd ekj opp Stelles. Daut ekj kaun miene Haunt opphäwen. Soo väl kaun ekj doonen. Un du woascht mie de Feelunk jäwen, waut mie fält. Un dan met eemol haustich, dan kaun ekj miene Haunt no Hecht rieekjen. Un aus ekj deed, dan wort doa waut Wundaboaret en mie. Daut funk aun en miene Schulla un daut deed mie reist rauf en mien Oam un sprunk en miene Jelenkja nenn. Eene woame Feelunk, daut wia soo aus wan daut derch mienen gaunzen Kjarpa jinkj. Un daut brocht Tronen no miene Uagen. Un ekj säd to am: "Ekj vejäw die, Brooda. Met gaunz mien Hoat vejäw ekj die." Un fa eene lange Tiet haud wie onse Henj doa soo toop jefot. Een Soldot un eene Mejal, waut hee haud faustjehaut. Un dan sajcht see hia: "Un ekj haud noch never Gott siene Leew soo sea jefeelt, aus ekj dan krakjt deed." Dise Fru wist daut, waut daut wia, Gott siene Vejäwunk han en äa ieejnet Läwen. Un daut es krakjt de Vejäwunk, waut see wist, waut Gott wull han, waut see sull no dis Maun jäwen, waut doa haud ar faustjehaut un soo sea ar jetulat. Soo, krakjt endoont waut von de Dinja du en dien Läwen best derchjegonen, Gott well han, wie sellen aundre Menschen vejäwen, krakjt soo aus hee ons vejäft haft. Un wan wie werkjlich aun denkjen, woo väl hee ons vejäft haft, dan woa wie daut uk jieren wellen. Soo, wie ons näakjstet Mol, wan wie wellen nu kjikjen no daut Jlikjnis, waut Jesus deed vetalen en Matäus 18.